Kata Putri Rainun dia males ketemu situ. Bilangin, kok males? Kalau males, ntar nggak naik kelas loh. Bukan sekolahan. Udah, itu buah-buahannya mau dikasihin nggak? Boleh kasih langsung nggak ke Putri Rainunnya? Ntar ya. Biji congklak katanya mau ngasih sendiri buah-buahannya. Bilang, bawa pulang aja buah-buahannya. Lah. Mina, ayo pulang. Bodoh amat. Lu kenapa sih nyambut abang kagak antusias banget? Terus saya nyambutnya kudu bagaimana? Pakai pom-pom kayak cheerleader-cheerleader sekolah terus bilang kayak selamat datang abang. Boleh juga tuh kalau begitu. Ih. Ngomong-ngomong si Miun kemana? Abang kagak ngeliat dari tadi. Tahu, nggak ngurus. Kagak boleh begitu. Miun pan anak lu. Udah kewajiban bagi seorang ibu untuk ngurus anaknya. Ayah tuh capek, Bang. Ayah tuh lagi hamil. Ah, abang nggak ngeliat apa yang kelakuannya si Miun? Ah, bikin ayah berabe. Kagak boleh begitu. Senakal-nakalnya si Miun, emang lu yang kudu didik si Miun. Ayah tuh udah pusing, setengah mati ngurusinnya. Lu pusing karena lu kagak ikhlas ngurusin si Miun. Bang. Ingat deh, Bang. Laki juga wajib ngurusin anaknya, bukan bini doang. Kewajiban abang kan cari nafkah. Kalau kerjaan di rumah, lu yang ngurus. Gimana nanti bayi yang ada di dalam kandungan lu udah gede, ntar lu anggurin juga lagi. Pokoknya ayah pengen kayak si Lela, disayang sama lakinya. Si Lela minta emas, dijabanin, minta rumah, dibeliin. Kok lu jadi melebar kemana-mana? Pokoknya ayah pengen kayak si Lela. Lihat tuh si Lela lagi hamil kagak ngerjain apa-apa, malah dimanjain sama lakinya. Tetep aja selagi bisa lu harus mengerjain pekerjaan rumah. Bang, ayah dari tadi udah bilang bukannya ayah kagak mau ngurusin si Miun, tapi lihat sendiri no kelakuannya. Sekarang abang cari deh, ngelakuin apa lagi no dia? Udah abang cari, tapi abang mau mandi dulu ya. Cari. Mandi. Dadah. Aduh, mana si Miun? Udah lewat maghrib begini belum balik juga. Dia nih anaknya. Saya mau diculik, Beh. Hah? Bilang tuh sama penculik, kagak usah nyulik, gua kasih. Makan lu banyak, kelakuan lu ribet. Dari mana aja sih lo? Ah, Babe kepo. Bener-bener nih anak. Bang Sopur! Ada apaan nih? Kita minta ganti rugi ya. Hah? Ganti rugi? Ganti rugi kenapa? Itu si Miun, kebo ayah ditimpukin sampai benjol-benjol. Hah? Nih si Miun ngebentak anak ayah, sampai ngap kagak bisa ngomong. Coba ngomong. Nggak bisa ngomong. Tuh. Itu memang Iya, bisa ya, tadi siang si Samiin main bola. Bolanya ketendang kena perut ayah. Nanti kalau bayi ayah kenapa-napa, nanti lahir palanya menyon, tanggung jawab ya lo. Ayah bakal tanggung jawab kalau tuh bayi palanya segitiga. Aduh, Neng, sabar, Neng. Bang, gara-gara si Miun juga ya, tihang pemancar radio yang ada di ujung desa rubuh. Berapa miliar tuh kerugian negara? Hah? Oh, oyak-oyak kandangnya sampai stres. Udah malam masih ngurusin burung aja, Ceng. Iya, bentar ya. Beb, mana sih nih? Buat minum, buat si Jampang nih. Jampang, ponakan cing yang paling cing sayang. Tangan lu kenapa tuh? Kenapa sih, Bang? Ini nih. Ih. Bilang aja lo yang mau minum. Sisain tuh buat si Jampang. Ya, elah pelit banget. Jampang, Cing mau ngomong sama lo. Tadi si Fatima kemari, dia nangis-nangis gara-gara ngedengerin omongan si Rogaye, no, si Baso Borak. Jadi dari bayi, lah ayah aja kagak tahu dia lahir zaman kapan. Hehe, Rogaya kan lahirnya sama sama Timun Mas, sama-sama dari Timun. Cuman bedanya yang satu Timun Mas, nah Rogaya Timun busuk. Malah ketawa, Bang. Udah deh, sana sholat. Belum sholat kan lo? Lu habisin minumannya. Hah? Habisin nih. Deh, kata siapa nih kalau mau bagi? Kosong. Udah gua mau masuk ah. Capek di luar dingin, hujan. Tungguin dah. Nah, ini dia nih. Asbak rokok. Ya elah nyangkut lagi pohon kelapa. Makanan dibuang-buang lo. Apa sih, Cing? Kagak ada kerjaan. Ih, makanya karena kagak ada kerjaan, lu ngomong macem-macem. Ngomong apa lo sama Fatimah? Tawon lu. Perasaan Aye kagak ngomong apa-apa, Cing. Lu ngomong udah dijodohin dari bayi sama si Jampang. Umur lu aja beda jauh sama si Jampang. Lu lahir zaman Majapahit berdiri, si Jampang zaman company. Dari mana ceritanya lu dijodohin dari bayi, ah? Emang Aye ngomong begitu ya, Cing? Kalau ngomong tuh mikir. Kok didengkul, Cing? Ya otakku sini. Tahu nggak? Si Fatimah ngedon gara-gara dia tahu temen deketnya udah dijodohin sama arang sate. Siapa, Cing, orang satenya? Lu. Sekarang lu temuin Fatimah, lu bilang berita yang lu kasih tahu itu borak. Hoak, Cing. Kalau borak mah campuran bakso yang nipu-nipu. Tadi gua ngomong apa? Borak. Kuping lu rapet. Ngomong hoax. Ya, nenek-nenek. Udah salah ngotot. Segala ngatain kuping air rapet. Gue sumpelin kacang selek lu. Ngomong apa lu? Ngomong apa lu? Berani lu sama gue? Ya sana lu minta maaf sama dia. Minta maaf. Nah iya, udah bener. Ah, nenek-nenek. Gua tumis lu. Tuan Putri, minum dulu. Boleh ketemu Putri Rainunnya nggak? Mau jenguk ya? Iya, Putri Ainun Atit ya? Iya Atit. Entar ya, aku aja tahu Iti Ainun mau temu kamu apa enggak. Putri, ada pangeran biji salak. Biji kayo. Iya. Mau ngapain? Mau ngejenguk. Nggak usah, males ah. Ah, males. Kata Putri Rainun dia males ketemu situ. Bilangin, kok males? Kalau males, ntar nggak naik kelas loh. Bukan sekolahan. Udah, itu buah-buahannya mau dikasihin nggak? Boleh kasih langsung nggak ke Putri Rainunnya? Ntar ya. Biji congklak katanya mau ngasih sendiri buah-buahannya. Bilang, bawa pulang aja buah-buahannya. Lah, sayang banget rezeki ditolak. Ya udah deh. Kata Putri titipin aja ke saya. Nyampe nggak nih buah-buahannya? Ntar dimakan lagi masih itu. Oh my God! Ibang, buah kayak begini aja takut banget dikorupsi. Buah beginian di kampung saya jadi makanan kampret. Nggak usah ngegas dong. Bibirnya biasa aja. Emang bibir saya begini? Ngapa jadi permasalahin bibir saya? Hah, udah, sini. Bye, sono pulang, ganti baju. Ijo banget kayak kue talam. Ah, situ juga. Kayak nyelak. Coco. Mio. Mio. Coco. Mio. Tuan Putri. Tuan Putri. Tuan Putri. Putri. Mio, cepet kasih tahu Raja dan Ratu. Iya, Kak. Tuan Putri. Tuan Putri. Tuan Putri. Tuan Putri. Ayah tidak memikirkan gimana perasaan kamu. Ayah egois. Aku salah. Aku salah. Aku salah. Aku salah. Kamu adalah satu-satunya anak kami. Siapa yang akan menggantikanmu? Kamu satu-satunya harapanku. Tapi kenapa kamu meninggalkanku? Siapa yang menggantikanmu? Lu anaknya mauan nih, api aja ngacung, tangan ngacung, rambut ngacung. Dia orang lagi sedih, nangis gak? Mau dapet honor gak lu? Yang kencang. Gak nyangka. Gak nyangka. Ada tembakau di atas kayu. Cakep. Kenapa kau meninggalkanku? Soto babat dalam dandang. Timun suri bulan puasa. Saat sahabat udah pulang, Tuan Putri pergi selamanya. Bila ada sumur di ladang, bolehkah kita menumpang mandi? Hatinya. Kalau saja umurmu panjang, bisa kita bersama.